El verdadero guardamotor sin caja de CNC Electric. ¿Conoces? Acompáñame que vemos a fondo este producto y hacemos el unboxing, pero en un lugar con mejor luz. Bueno, tenemos caja totalmente brandeada, datos del proveedor, datos del producto, modelo ICP5, regulación 9 a 14 amperios con certificación europea. Al abrir tenemos manual, sumamente importante leer y entender las características técnicas, los soportes de fijación y la manera de conectar. Dentro de la caja viene directamente el conocido guardamotor, que en su lateral trae las mismas características técnicas, las corrientes de protecciones y las perillas de encendido, de parada y la regulación, que en este caso elegimos de 9 a 14, marca CNC Electric, modelo ICP5. Más adelante en el video vamos a ver cómo fijar, viene para Real DIM, y cómo conectar para que esto funcione y proteja correctamente. Guardamotor normal, directamente tenemos la sección de arranque, de parada y la regulación de 9 a 14. ¿Bien? Ahora mismo esta perilla está regulada en 14 amperes. Si nosotros queremos regular a 9, lo que hacemos es giramos con un destornillador y movemos esa perilla. Fíjense, ahora la perilla quedó en 9. Y así, si queremos en 10, ponemos acá en 10, 11, 12, hasta 14. Bueno, ¿cómo conectamos esto? Para conectar esto, simplemente se energiza, ya sea monofásico o trifásico. Esto no tiene bobina como el guardamotor con caja. Entonces lo que esto necesita es que, si es trifásico, se energicen las tres fases, 1, 2, 3, y al activar directamente acá sale energizado. Entonces lo que hacemos es abrimos. Mira, esto ya estaba abierto. Uno. Dos. Y 3. Entonces, ¿qué es lo que hace esto? Esto está desenergizado, pero es una simulación de RST, y al darle arranque acá, él alimenta directamente acá. Si en el caso tengamos que poner nuestro motor acá, ahí ponemos nuestro motor y él ya le va a pasar tensión automáticamente, y si queremos cortar, esto se corta ahí automáticamente. Acá le regulamos según la potencia del motor y el consumo que queramos y listo. En el caso de que él proteja, él automáticamente, si está en arranque y él protegió, automáticamente esto va a saltar y protege el motor de manera térmica y de manera magnética. Y eso es todo del guardamotor convencional, que es un producto muy bueno y de muy alta protección. En el caso de que queramos conectar solamente monofásico, el mismo guardamotor, podemos utilizar de la siguiente manera. Si hablamos de conectar un circuito monofásico, en este caso por ejemplo, sacamos las dos fases y energizamos solamente con una. Lo que tenemos que hacer es lo siguiente. Esta fase, al tratarse de un guardamotor que no tiene bobina, él necesita que sus tres terminales estén alimentados.
Entonces, lo que nosotros hacemos al tratarse de un monofásico, simulamos que los tres estén alimentados. ¿Cómo? Como esta línea va a pasar y va a energizar acá, entonces nosotros lo que hacemos es puentear. Esto se hace únicamente con este modelo de guardamotor. Con el guardamotor convencional, que nosotros le llamamos guardamotor con caja, no se hace este cambio. Entonces lo que hacemos es puentear acá, T1 puenteamos con L2. Y al estar puenteado, lo que hacemos es traemos el neutro y el neutro conectamos en L3. Entonces, ¿qué es lo que conseguimos al hacer así? Lo que conseguimos es de que nuestro motor vamos a conectar en T2 y T3. Entonces, al activar, esta línea va a pasar y alimentar acá, y este neutro va a pasar y va a alimentar acá. Fíjense que el mismo guardamotor hicimos un ejemplo para trifásico y para monofásico, o sea que el guardamotor es el mismo, pero se utiliza un esquema de conexión diferente. Si te gustó este video, te invito a darle like a la página y suscribirte y dejarme en los comentarios qué tipo de contenido querés que sigamos subiendo.